Escucha, pueblo mío, mi ley. Inclinad vuestro oído a las palabras de mi boca. Abriré mi boca en proverbios. Hablaré cosas escondidas desde tiempos antiguos, las cuales hemos oído y entendido. Que nuestros padres nos las contaron. No las encubriremos a sus hijos. Contando a la generación venidera las alabanzas de Jehová. Y su potencia, y las maravillas que hizo. Él estableció testimonio en Jacob. Y puso ley en Israel. La cual mandó a nuestros padres. Que la notificasen a sus hijos, para que lo sepa la generación venidera, y los hijos que nacerán. Y los que se levantarán lo cuenten a sus hijos. A fin de que pongan en Dios su confianza. Y no se olviden de las obras de Dios. Que guarden sus mandamientos, y no sean como sus padres. Generación contumaz y rebelde. Generación que no dispuso su corazón. Ni fue fiel para con Dios su espíritu. Los hijos de Efraín, arqueros armados. Volvieron las espaldas en el día de la batalla. No guardaron el pacto de Dios. Ni quisieron andar en su ley. Sino que se olvidaron de sus obras. Y de sus maravillas que les había mostrado. Delante de sus padres hizo maravillas. En la tierra de Egipto, en el campo de Zoán. Dividió el mar y los hizo pasar. Detuvo las aguas como en un montón. Les dio de día con nube. Y toda la noche con resplandor de fuego. Hendió las peñas en el desierto. Y les dio a beber como de grandes abismos, pues sacó de la peña corrientes. E hizo descender aguas como ríos. Pero aún volvieron a pecar contra él. Rebelándose contra el Altísimo en el desierto. Pues tentaron a Dios en su corazón. Pidiendo comida a su gusto. Y hablaron contra Dios. Diciendo, ¿podrá poner mesa en el desierto? He aquí ha herido la peña, y brotaron aguas. Y torrentes inundaron la tierra. ¿Podrá dar también pan? Dispondrá carne para su pueblo. Por tanto, oyó Jehová, y se indignó. Se encendió el fuego contra Jacob. Y el furor subió también contra Israel, por cuanto no habían creído a Dios. Ni habían confiado en su salvación. Sin embargo, mandó a las nubes de arriba. Y abrió las puertas de los cielos, e hizo llover sobre ellos maná para que comiesen. Y les dio trigo de los cielos. Pan de nobles comió el hombre. Les envió comida hasta saciarles. Movió el solano en el cielo. Y trajo con su poder el viento sur, e hizo llover sobre ellos carne como polvo. Como arena del mar, aves que vuelan. Las hizo caer en medio del campamento. Alrededor de sus tiendas. Comieron, y se saciaron. Les cumplió, pues, su deseo. No habían quitado de sí su anhelo. Aún estaba la comida en su boca. Cuando vino sobre ellos el furor de Dios. E hizo morir a los más robustos de ellos. Y derribó a los escogidos de Israel. Con todo esto, pecaron aún. Y no dieron crédito a sus maravillas. Por tanto, consumió sus días en vanidad. Y sus años en tribulación. Si los hacía morir, entonces buscaban a Dios. Entonces se volvían solícitos en busca suya, y se acordaban de que Dios era su refugio. Y el Dios Altísimo su Redentor. Pero le lisonjeaban con su boca. Y con su lengua le mentían. Pues sus corazones no eran rectos con él. Ni estuvieron firmes en su pacto. Pero él, misericordioso, perdonaba la maldad, y no los destruía. Y apartó muchas veces su ira. Y no despertó todo su enojo. Se acordó de que eran carne. Soplo que va y no vuelve. ¿Cuántas veces se rebelaron contra él en el desierto? Lo enojaron en el yermo. Y volvían, y tentaban a Dios. Y provocaban al Santo de Israel. No se acordaron de su mano. Del día que los redimió de la angustia. Cuando puso en Egipto sus señales. Y sus maravillas en el campo de Zoán, y volvió sus ríos en sangre. Y sus corrientes, para que no bebiesen. Envió entre ellos enjambres de moscas que los devoraban. Y ranas que los destruían. Dio también a la oruga sus frutos.
y sus labores a la langosta. Sus viñas destruyó con granizo. Y sus higuerales con escarcha, entregó al pedrisco sus bestias. Y sus ganados a los rayos. Envió sobre ellos el ardor de su ira. Enojo, indignación y angustia. Un ejército de ángeles destructores. Dispuso camino a su furor. No eximió la vida de ellos de la muerte, sino que entregó su vida a la mortandad. Hizo morir a todo primogénito en Egipto. Las primicias de su fuerza en las tiendas de Cam. Hizo salir a su pueblo como ovejas. Y los llevó por el desierto como un rebaño. Los guió con seguridad, de modo que no tuvieran temor. Y el mar cubrió a sus enemigos. Los trajo después a las fronteras de su tierra santa. A este monte que ganó su mano derecha. Echó las naciones de delante de ellos. Con cuerdas repartió sus tierras en heredad. E hizo habitar en sus moradas a las tribus de Israel. Pero ellos tentaron y enojaron al Dios Altísimo. Y no guardaron sus testimonios. Sino que se volvieron y se rebelaron como sus padres. Se volvieron como arco engañoso. Le enojaron con sus lugares altos. Y le provocaron a celo con sus imágenes de talla. Lo oyó Dios y se enojó. Y en gran manera aborreció a Israel. Dejó, por tanto, el tabernáculo de Silo. La tienda en que habitó entre los hombres, y entregó a cautiverio su poderío. Y su gloria en mano del enemigo. Entregó también su pueblo a la espada. Y se irritó contra su heredad. El fuego devoró a sus jóvenes. Y sus vírgenes no fueron loadas en cantos nupciales. Sus sacerdotes cayeron a espada. Y sus viudas no hicieron lamentación. Entonces despertó el Señor como quien duerme. Como un valiente que grita excitado del vino, e hirió a sus enemigos por detrás. Les dio perpetua afrenta. Desechó la tienda de José. Y no escogió la tribu de Efraín, sino que escogió la tribu de Judá. El monte de Sión, al cual amó. Edificó su santuario a manera de eminencia. Como la tierra que cimentó para siempre. Eligió a David su siervo. Y lo tomó de las majadas de las ovejas, detrás las paridas lo trajo. Para que apacentase a Jacob su pueblo. Y a Israel su heredad. Y los apacentó conforme a la integridad de su corazón. Los pastoreó con la pericia de sus manos. Alabad a Jehová, porque Él es bueno. Porque para siempre es su misericordia. Díganlo los redimidos de Jehová. Los que ha redimido del poder del enemigo, y los ha congregado de las tierras. Del oriente y del occidente. Del norte y del sur. Anduvieron perdidos por el desierto, por la soledad sin camino. Sin hallar ciudad en donde vivir. Hambrientos y sedientos. Su alma desfallecía en ellos. Entonces clamaron a Jehová en su angustia. Y los libró de sus aflicciones. Los dirigió por camino derecho. Para que viniesen a ciudad habitable. Alaben la misericordia de Jehová. Y sus maravillas para con los hijos de los hombres. Porque sacia al alma menesterosa. Y llena de bien al alma hambrienta. Algunos moraban en tinieblas y sombra de muerte. Aprisionados en aflicción y en hierros, por cuanto fueron rebeldes a las palabras de Jehová. Y aborrecieron el consejo del Altísimo. Por eso quebrantó con el trabajo sus corazones. Cayeron, y no hubo quien los ayudase. Luego que clamaron a Jehová en su angustia. Los libró de sus aflicciones. Los sacó de las tinieblas y de la sombra de muerte. Y rompió sus prisiones. Alaben la misericordia de Jehová. Y sus maravillas para con los hijos de los hombres. Porque quebrantó las puertas de bronce. Y desmenuzó los cerrojos de hierro. Fueron afligidos los insensatos, a causa del camino de su rebelión. Y a causa de sus maldades. Su alma abominó todo alimento. Y llegaron hasta las puertas de la muerte. Pero clamaron a Jehová en su angustia. Y los libró de sus aflicciones. Envió su palabra, y los sanó. Y los libró de su ruina. Alaben la misericordia de Jehová. Y sus maravillas para con los hijos de los hombres, ofrezcan sacrificios de alabanza. Y publiquen sus obras con júbilo.
los que descienden al mar en naves, y hacen negocio en las muchas aguas. Ellos han visto las obras de Jehová, y sus maravillas en las profundidades. Porque habló, e hizo levantar un viento tempestuoso, que encrespa sus ondas. Suben a los cielos, descienden a los abismos. Sus almas se derriten con el mal. Tiemblan y titubean como ebrios. Y toda su ciencia es inútil. Entonces claman a Jehová en su angustia, y los libra de sus aflicciones. Cambia la tempestad en sosiego, y se apaciguan sus ondas. Luego se alegran, porque se apaciguaron. Y así los guía al puerto que deseaban. Alaben la misericordia de Jehová, y sus maravillas para con los hijos de los hombres. Exáltenlo en la congregación del pueblo, y en la reunión de ancianos lo alaben. Él convierte los ríos en desierto, y los manantiales de las aguas en sequedales. La tierra fructífera en estéril, por la maldad de los que la habitan. Vuelve el desierto en estanques de aguas, y la tierra seca en manantiales. Allí establece a los hambrientos, y fundan ciudad en donde vivir. Siembran campos, y plantan viñas, y rinden abundante fruto. Los bendice, y se multiplican en gran manera. Y no disminuye su ganado. Luego son menoscabados y abatidos, a causa de tiranía, de males y congojas. Él esparce menosprecio sobre los príncipes, y les hace andar perdidos, vagabundos y sin camino. Levanta de la miseria al pobre, y hace multiplicar las familias como rebaños de ovejas. Véanlo los rectos, y alégrense. Y todos los malos cierren su boca. ¿Quién es sabio y guardará estas cosas? Y entenderá las misericordias de Jehová.